barang saja bulan sabanganyo belai datang udah tagaru darat sindo sairianyo dia di lagi indah batamu di dalam bati tombang kendur op dahin tagaru Datuk Sindo babis ya pulau Datuk Sindo kadain tagaru sewantako pasan kepada Imis ya kok rasonan samo kini komis ya Imis punya raso Datuk Sindo itu pulau ya tanda pangatan lakami bari joda candana pade kalai tibo ketujuh bana dadat tua hai jati oi indah dapat tagaru banyak kita oi nande tak ade lalamu kita tak basuh jadi ini dan yang candoyo lalam bejo pak ade indah basuh oi agak cerah adia pandangi bau kiyo dekati oi pintu namo oi puro ala kamari pai laban tua urang 5 buah jando barana aduh batanyo darah dekati kabake ilo oi kasampainya baapulo mangicek kandada tua oi samo puryo raso rintang DHP malam ini siako adisiko yang agaru dada tua nanakan duano beko salah pulo denai mamantuli kau pasan bangetar apa pantun Imis sematako Imis coba ulang balik kau pasan dari bangetar yang masuk ayi pulau teringgo bangetar ya mancal yang bangetar mah bagain saruang bantua di madua jaro barana aduo agak bakumpu pade dengan dia darah dan tuang yang sayang pade kadia indah bantuan namo itu bana kini pade nande nai rasokan indah bagu lolai pade oi kasih sayang nandi balakang datagaru sia kolah namono pakai jaket lepis dain sia pulorang baukan bulu kalau pak adeko sabana sayang kambo begitu bana dain denai katotan Miss kau pasan dain talang tentu yon ndak bantuan nan lamo sayang tu lain adiknya lah banyak kini kau pasan dari Pak D je dain talang
Biasanya dulu baim banyak jua dia dilatih dendam dan sayang kara mulai onde baru batido dulu bagulo pade kasih sayang kini laga pahit oh bantu pahiyo. Salai tinggal oi bangkar lainyo. Bang Atar. Jangan panjang-panjang lagu le tembak ya. Nyo 6 nak dendang mah ya. Berarti kau lagu tu, lagu sekarang ya. Tinggal lagi kau dulu. Ya, lagu je seorang. Kira-kira lagu dari Pak Aceh dulu. Lagu itu kan? Tunggal Babeleng lupa. Sudah ko kami kabar lihat. Nah, satu ke Nadia, kapam lagu cik seorang. Ya. Pak Ji, pada kopi sebentar Pak Ji. Si bunsu indah akabar dia, si tua indah akabakaka, malang nasib tanyo ambay-ambay, lupa ngatagali ombak tibo, jare sama tujuh panang salay, putri jawab ko bangatar, kapau lenyo, dek papi ada banda bakanda. Dain apa aji tibo kue kalana hati taraga awa abasuo basuo tak dape elamopi elo ala lagu papi papanjang ko iyo lai jua cinto biarlah punyo orang digalanggang oi papi kanduang nan punyo. Tambuas telai mami naya mami balik pasal dari papi. Bang Serial sebentar Bang Serial. Gabah-gabah di leman Tanjuang, babere salamai datang. Apa indah apa ganti lain, uranglah sudah tahun baru. Sasimpang jalan kapi dan sabaju katonan tanduang. Baara sultan jilatan, sakinya sampai ke jantung hati. Papi di mana nak tahu, hanya denai bangatar marasokan. Bang Atar.
Panjang lagi kau kas tak mulai pasan pangatar. Ayak kah? Bangatar bana panjang bagurau sama lamaku kalangi pianak tabang asal tinggal oi bangkalayo. Dari Pak Ji Pondok Kopi Papanjang lagi ko salamai malam salamai bagurau samalam suntuk kepada mamak satu dun sadak nan akhir ia bertanya ke mereka cik jodoh belum mereka kau pesan dari Pak Ji Pondok Kopi. Kalau jodoh di pagurawan tio malam mega dape oi kalau coy itu Pak Haji katokan nana di hati oi Pak Haji nana luna dape dacana usaha lagala rusuah ega mencali ayo mencali ada can oi gala kabayang ade ega dacan urangan lamo Pak ade oi jana mau tahan papanjang laga ayo sayang Pak Dela batuka Allah kurang saja oi disiko Awak dek terolak sementara gaya kan dek menengah ega mengecek nan di hati sementara ya. Kalau nan hati kan baca gaya sedih awak sampai kini lu dapat ya pasan tak cadarau. Nan Pak D-nya sedang tolong mak bona otak jeda intan itu dek tak terkona kat terlupa kamu kos tak gaya maklum ya. Lanjut. kalau coy itu dah canda kato harus wae gamalako kamari salah saja kini ko mana katuju daerah can oi malam kopi bapi apa nambah manuangan dasari ala banget karatibo sadudu abana barang pe ini oi nana banget kara surang nana basi sunyi candonyo Pakde ganteng lain datang itu panggilan arul so itu banai kekantokan dimakini arul lalamo Pakde ndak tibo lai kado kabayo. Dari Bang Sarial Papanjang saja lagi ko selamat malam selamat bagurau kepada Bapak dan Sanak dan hadir dari Bang Sarial dari Balai Rupi lanjut Papanjang. Lai di papanjang dasar yang kini disangko indah candonyo de indah arang atarat tak banyanyi disangko ko indah udah mampapanjanganyo de sayang udah indah bantuan nang lamo kalau dulu nanaka dibaco lai ado labihayo dari rangatara takkan iya oi diboriyo. Bang Sarial Pak Pulau ndak kapal panjang kok mereka kan ada siko pasan dari Bang Sarial. Biasa yang karung darata kai gajana lambe lupo barabanda mengaku indah ati kete manut bizuo Pak Ade lainyo datang kamari kau pandai denai batsaro alang kadi silau satio hari bagurau malam kini layami sama lamako mangabe elok jobudi salamo idui onde indah akalupo.
tunggal badangannya kita dulu. Kira-kira dulu kandak dari Bang Atar balik mulai dari nol. Mereka dari Mih lu. Lagu Mih dari Bang Atar. Dari Induk dulu. Menepik cik seorang lagu ke siko. Iya. Lagu ni Mih. Buan sayang. Ya, Buan sayang Misra Malai. Iya. Ya nyonan lagu. Iya, ada. Kone sayang apa yo Dewa Serial? Dan lagi lagu Buan sayang tuh sayang lemak Kak. Iya. Piti mau ibu tinggal tembak langsung panjang boyan sayang Assalamualaikum kasih apa nanya sayang. Pesan Bang Atar, iya. Pujak mato onde gemalokan. Dek mananga imis bapantun udah tabayang semantako tolong agian namo udah tuh udah nan mako disko banyak udah imis pasan dacan harau. Ya. Banget teracuk denai bayangkan tapi nggak pernah tabayang aja ambo. Disiko rusak perhatian nandacan coy pulo nanara mulai mati ambo saja lai pagura pakai tanah data dah aja berasari alai tibo Bang Dedi dia kabe pakai orang tuanya lunggah asa isi nyoka cuku ijo asa isi nyoka cuku ijo kalau parangai dacan kadisabui ramulai nyo ambok saja dulunya itu mangko nyo denai tasurui denai nyo ambok jo pipi bajadinya. Miss, balagu tu Miss, tangan tu tunjuk tu cer mangari-ngari juga. Bilo pun datang mampu ya. Lajala itu pirek dari bakar, manggari-gari tunjuk kau bantuannya. Kalau bilo mampu dikatakan, dilapi ayu dan naik mati diamboknya. Wajah raun tapi titi di bawahnya
Up. Nanya lah imis agak senabula dulu kau pesan dari Bang Tar sampaikan ke ujiannya Misra mulai ART. Ya. Yo Bang Tar kalau tadi katakan sajak takam bang gurau ko candonyo nyampang dapet sawer 5.000 dari Bang Tar labia bakna nasira den rasonyo tapi tidak pernah denai mancubo kalau dacan kita katokan ramolainyo ambok kantang sajo sayang katipi inyo labiakan mungkin dek pipi gajebo candonyo mungkin dek pipi gajebo candonyo selamat datang kawan muda Sarial siap pulo kolanyo namono. Dari Pak D jodain talang papanjang jolah lagi ko dek Misra mulai sampaikan mana lah kagujanyo imis ya kepesan dari Pak D jodain talang lanjut. Kalau dari Pak D upatan dua ngambo latar agak dimanggilan ke adik Pak D kini salamo kita Pak D indah lapat tipi utang denai tungguin baik tuana oi malam kini jangan dilawan adik jo galak sajo adik Pak D nana malah cieko babada Allah Pak D bagi cuala adik Pak D ndak pacar kalu ayo adik Pak D ndak pacar kalu ayo. Naya lah naniko balik ya ko piti siap pulo ko nan serajak ko mana suaranya pasan Bang Tar. Ya, lanjut. Dia denai yunan manjawenyo indah ado denai inan punyo ini sadang mencari laki iyo kini nan sadang mencari laki elo berpikir onde udah dulu pada menasa onde kemudian ibarat anak itu yo arek menyusu dagamang denai yo udah tinggalkan dagamang denai Bang Atar tinggalkan. Pasan Bang Atar kok balaki dia lain nama dia basumpah di poknya dek batang kerambia beko. Ya, aku pesan Bang Atar. Jika bersumpah nang Bang Atar suruh ia takui dena yo basumpah mungkin iyo beko dena balanyo takui dena iyo nan basumpah takui dena iyo nan basumpah. Kain suto elo rakinyo. Dain.
Bang Atar, takwiknya bersumpah Bang Atar berarti berlakinya ke Bang Atar. Ya, berlakinya tuh, dia takwiknya bersumpah. Nek lapan dulu, tikam dek mereka agak selabu, pasan Pak dia juga intolak. Lai dan capit si tapi kain Pak Haji, kain sutol oraginyo. Lai dirintang kanan lain, udah nana surang atau bayang ajuo. Ya, adikku datang. Udah nana surang tak bayang ajuo. Abang Sariang dadat tu abai riangan, oi nande dacan doat ki arenai tipo. Baramana oi kata gua iman, oi dek mamandang dah karusa ajuo. Oi dek mamandang oi karusa